gibi şu anda saat 4. Aliye Hanım hala ayakta olduğu için otomatik olarak biz de ayaktayız. Şimdi size ebebek alışverişimi gösterip videoyu kapatmak istiyorum. Ebebek'te indirimleri ben genelde takip ediyorum. Çoraplarda 3 al 2 öde kampanyası vardı. Şu ikisini aldıktan sonra şöyle şu ikisi, şu da ikili satılıyordu. Bunlar bana bedavaya denk geldi. Böyle çorap aldım kızıma. Sonrasında şöyle uzun kollu zıbına ihtiyacı vardı. Bunlardan aldım. Bu da ikili olarak satılıyordu şu şekilde. Ya genelde böyle BİM'den, A101'den falan da aldığım oldu ama BİM'dekilerden açıkçası çok da memnun kalmadım. Yani bir tek BİM'de değil, o kumaştan memnun kalmadım. O kumaşı sevmiyorum. Ben daha böyle tok, daha nasıl diyeyim, kalıplı kumaşı seviyorum. Yani böyle kendini salmayacak, sünmeyecek kumaşları seviyorum. Bunlar ilk alışverişimde. Bunlar yıkandı. Şimdi bunları kaldırayım. Bu da bugün gelen kargomdu. Şöyle sivitlerde indirim vardı. 6 aylık kızıma fuşya rengi bir sivit aldım. Yalnız bu görselde bayağı bir açıktı. Ama eve geldiğinde böyle mürdüm tarzı kopkoyu bir fuşya geldi. Şu da indirimden aldığım bir sivit. 60 TL gibi fiyatı vardı her birinin. 60 TL'ydi. Bir de şöyle kışlık bandanalar aldım. Ama bu bandana kızıma bayağı büyük. Yani şu anda giymesi mümkün değil. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim ama büyük geldi. Artık ileriki zamanlarda bir 5 aylıkken falan herhalde giyebilir. Şu an 3 aylık. Ve bence günün yıldızı bu. Kızımın kabana ihtiyacı vardı. Ve kabanlarda inanılmaz bir indirim vardı. Şu an indirim bitti. Keşke daha önce size söyleme şansım olsaydı ama bu mont da bitti. 1 yaştan başlıyordu bu en küçük. Ben de 1 yaş aldım. Şöyle içi polar. Dışı da böyle çok güzel bir pembe. Ben çok beğendim. Şöyle kulakları da var. Yani kızıma şu an giyer ama içinde kaybolur. Ama yaklaşık herhalde bir 2 ay sonra falan bir tık daha iyi gelir diye düşünüyorum. Şu an çok bol gelir ama çok güzel bir fiyatı vardı. Ebeveyn mobil uygulamasını indirip arada bir böyle indirimleri takip ederseniz yani çok işinize yarayabilir. Videomu burada kapatıyorum. Muhtemelen benim kızım en erken yarım saat sonra yani 4.30'da uyur. Eğer uyumazsa da 6.30'ları, 7'leri, 8'leri buluruz diye düşünüyorum. Gece bize uzun oluyor. Yani bitmiyor. Yarın dışarı çıkma ihtimalim var. Eğer ki çekebilirsem size video çekeceğim. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.